Salmu kapítulu 2. Tanbasá mak nasaun sira sai hirus? No tanbasá mak povu sira halo planu kona-ba buat ne'ebé folin-laek? Liurai sira iha mundu sai prontu ona. No ukun-na'in sira halibur hamutuk ho hanoin ida de'it, hodi kontra Na'i no kontra ema ne'ebé Nia hili ona. Sira dehan: Mai ita tesi korrente ne'ebé sira uza hodi kesi metin ita. No mai ita kore ita-nia an husi sira-nia tali. Maromak ne'ebé tuur iha kadunan iha lalehan sei hamnasa. Na'i sei goza sira. Iha tempu ne'ebé Nia sei ko'alia ba sira no hirus, no Nia sei halo sira ta'uk ho Ninia hirus maka'as, hodi dehan: Ha'u hili ona ha'u-nia liurai no nia hahú ukun ona iha Siaun, ha'u-nia foho santu. Ha'u sei fó sai buat ne'ebé Na'i deside ona. Nia hateten ba ha'u: Ó mak ha'u-nia oan-mane. Ohin ha'u sai ona ó-nia aman. Se ó husu ba ha'u, ha'u sei fó nasaun sira nu'udar liman-rohan ba ó, no fó rai tomak ba ó nu'udar ó-nian. Ó sei harahun sira ho liurai nia ai-tonka besi, no ó sei harahun sira hanesan sanan-rai ida. Entaun agora imi liurai sira hatudu matenek bá. Imi juís sira iha mundu, simu korrije bá. Serví Na'i hodi hamta'uk Nia, no hatudu respeitu ba Nia ho haksolok. Hatudu respeitu ba oan-mane ne'e, se lae Maromak sei sai hirus. No imi sei lakon mohu tiha, tanba Nia sai hirus lalais. Ksolok ba ema hotu ne'ebé buka protesaun husi Na'i.